Disi batak patudos hara jaun banua gijangi tu 10 anak boru akan nabohat mano menunggu pangguli masih buan pak palituan nabe alai na otoro na 5 sian na sida na patas maroha do na 5 ianggo akan na otoi di buan donian pak palituan na alai dang matat miak na sida alai anggo na patas marohai di buan do miak ni inganan nai kap dohot pak palituan na sida alai dina leleng soro panguli modok mana sesid modok mana sida sesude laos tak podoma alai to ngabo gini adong ma jauh-jauh adong mana jauh-jauh nago ma panguli hehe mahamu manomu jadi hehe akka bogui saluhutna dipaturi be ma pak palituan na dungi didok akan na otoima tu akan na patas maroha dion hamu matu hami de basian miak muna ai nami top ma palito nami ai di lalusi akan na patas marohai ma dang saya mau di hami dohok diamu tu akan panggadis mahamu lau tagonan manuhok di hamu alai di tongan dalani dope nasida lau manuhok ko nungago panguli jadi bongot ma akan naung hobasian gap dohot ibana tu hasapuran reai tu ngitak suda mapitui alai ro masian pudi anak boru na 5 nari akan nama tuan nami bukan madihami alai ninna mamangadusi si tutu duna hudok kontuhamu dang na hutat dahamu atong jaga mahamu aidang diboto hamu arina manang sadi harina pamana adong masada halak na naing maruta sada jadi dijo makana posona lau palu mehon artana tu nasida jadi dilehon ma tu nasada 5 bagian tu na asing 2 tu na asing muse sada dilehon kanuk maguru tu gogona tungi bohat maibana mambitok malau na macalu na 5 bagian ni di 3 won mai jadi dia mau 5 bagian nari na macalo na 2 bagian ni be tong songoni yo dohot doi mana mangomo 2 nari kaliangko na macalo na sadai di hali matano mabuni hon hepeng ni induk na itu si alai dung leleng mula ma induk ni akan aposo deng jadi magdabu-dabu mai bana dohot na sida jadi Roma na macalo na 5 bagian ni dibuan mana 5 bagian nari ni nama tuan nami 5 bagian pinasahami tuau ida dion 5 bagian nari huomo tungi tidok induk naima tu ibana taho mai ale na posona dengan roha jala haposa doho dinaotik pasahatok kuma tuho godang bongot maho tu halasan ni rohani tuanmu tungi Roma na macalo na 2 bagian ni didokma tuan nami 2 bagian pinasahat mi tuau ida dion 2 bagian nari huomo dungi didok induk naima tu ibana taho mai alena posona dengan roha jala haposan doho dinautik pasahatok kuma tuho godang bongot maho tu halasan ni rohani tuanmu jadi Roma nang nama caro da sada bagian ni nama tuan nami nunga huboto hian ho paro hanapir na manggol tiji naso panuananmu cara na papungon di naso panaburanmu jadi alana biarau lau doau mana burion bagi akitu bakasantano dion ugasan mon alai nina induk nai mamangalus ibana oe ho na posona jahat roha jalana losok dipoto ho doape au manggot li naso panuanaku jala papungon di naso panaburaku atong dang tamamanian boanon mo hepeki tusiana hiepeng gabe jaloku ma diau rap dohok bungana di harokon ot pe buat hamu ma bagian nai lion hamu mai tu nama meop na 10 bagian ni ai di kanu paradongan lehonot do
asa magdobi-dobi ibana ale si buatodo sian naso pagadongan nang na di ibana hian laos pabalihamu mana poso naso hasiai tunaholom magipo-ipot di si mamasa angguk-angguk dohot na patungoripon. Alai tunggu sogot anak di jomai magasangapon rap dohot saluhut sugu-suguan na hudulan na madisi habangsa hasangapon nai dungi magluhut matujolona nasa bangso jadi sirangon nama nasida sungon binahin nipag mahan nama nigang biru-biru bogu-bogu sian biru-biru tunggal. Jadi pajong-jongon nama bogu-bogu itu siamunna ale anggo tunggal itu hapigang na. Dungi dohonon nigajaima tu akan ali siamunai ro maho akan api nasu-pasu ni namang tian hamu maharajau ni na pinature di hamu sian ha oojak ni tanon ay na mali doau di lion hamu doau mangan na mawas doau di lion hamu doau minum na bugo doau gabi di cakon hamu doau na maksakot bulung doau jadi dipagulusi hamu doau na sitan doau cala ditikik hamu doau na tahung doau jadi roh hamu mandu doau tungi dohonon yakapak 35 mangalusi Tuhan nadigan huida hami homale kabe hulion hami homangan manang mawas kabe hulion hami ho minum nadigan huida hami ho nabugo kabe hucakon hami ho mana maksakot bulung kabe hupagulosi hami ho nadigan huida hami ho maksahit manang tahurong kabe hudulo hami ho dongi alusan ni rajaima nasida situ tudo na hudokon tu hamu nasa na binahin muna tu sada siangik kwa kana meton na tuau doi di bayan hamu tungi dohonon ma tua kana di hapigang na lau mahamu sian jolokon hamu akan nabinugaan tuapi sisa leleng-leleng na pinature di si polisi dohot dia kesugu-suguan na ay na mali doau dang dilion hamu au mangan na mawas doau dang dilion hamu au minum na bugo doau dang dicakon hamu au na masakot bulung doau dang dipagulusi hamu au na maksai doau na tahurung doau dang didulo hamu au dungi dohonon nasida mangalusi bana Tuhan nadigan huida hami homale manang mawas manang nabugo manang maksakot bulung manang maksait manang tahurung sohupa tuge hami ho dungi dohonon nama mangalusi nasida situtu do nahudok kontu hamu di nasoniatuanmu nasa halak sian akan meton sadok au do nasoniatuan namusi sadok au do naso niatuanmu na disi dungi lau masida tu na bengni sisa leleng-leleng na alianggo paktiko gitu hangaluan sisa leleng-leleng na do